Pamene ndithu tikuona zosiyanasiyana pa social media, mpikisano otchubulirana, mpakana ena akuti kukagula sapato chani, atizopitira kumwambo olumbiritsira a Lazarus Chakwera ndi ena ndi ena, like fa MCP ndi agundika kwambiri. Hey, ife tawina, hey, makuti makuti, hey, dikirani. It's like akuti a DPP mupanga propaganda yeye zambiri, koma zoyankhula zambiri, like ine I don't see kuti a DPP akupanga propaganda, like propaganda yakanthu, because ma results onse amene tikuyang'ana papa akuchokera ku ma tally centers, like, and it's like zomwe akalengeza zomwe zomwe, like, okay, we cannot repeat be repeating the same thing, eh, tizingobweza zomwe zomwezo. Komabe nkhani ndimene mukuionayo. Komano pano patifati uzanenso pano chimene chikuchitika, like sindikupatsani kati zambi kati akwakuti aa, ndingokupatsani summary, chifukwa people just wanna hear what they wanna hear. Anthu akufuna angomva zimene afuna kumva basi, right? Ndi mosataya nthawi titere: mavoti wonse pamodzi, mavoti wonse amene alipo, amene ma candidate wakulimbirana, mavoti wo alipo 4 million 645,466, mavoti wonse pamodzi. Ndi mavoti amene awerengedwa ndi mavoti okwana 3 million 162,851. Mavoti amene ndi amene tani, amene awerengedwa. Amene atsala 1 million 482,615 votes amene atsala. Ndiyeno pa mavoti amene wawa, tikatengera peti, timvane pamenepo, tikatengera pa 50 plus 1, tikatengera za 50 plus 1, ndiye kuti AP munthu kuti akwanire apapo, kuti apambane pamavoti, potenga ndi mavoti amene alipo, right, 4 million 645 466, potenga kuti awine, ndikuti akuyenera kukhala ndi mavoti 2 million 322,734 kuti awine munthuyo. Chabwino, ndi APM ali kuti pamenepo? Nkhani ikhale pamenepo. APM, tiyambika ndi a president a dziko la Malawi, ngakhale kuti panopa sa president, right? Komano ya u president wapendapenda, right? Iwowa ali ndi mavoti, mumvetsetsanepo, kuti ukhale president potengera ndi lamulo la 50 plus 1, ukuyenera kukhala ndi mavoti 3, ukuyenera kukhala ndi mavoti 2 million 322,000 734 votes, mavoti amene wawo. Ndi Achakwera ali patipo? Achakwera ali ndi mavoti pakatali pano, ali ndi mavoti okwana 1 million 147,469, Achakwera amene tsopano. Ndi APM ali kuti tsopano? APM ali ndi mavoti okwana 1 million 833,470, ndoti ali pa top kwambiri. That means chimene zikutanthauza kuti APM apapa kuti awine pa mavoti atsalawa, pa mavoti amene atsalawa, mavoti amene atsala amene tikunena apawa, kuti watsala mavoti 1 million, right, 482,615, pa mavoti amene atsalawa, APM akungofunika pa mavoti okwana 33% basi, 33% kuti ikwanitse 2 million 322,740, 734 basi. Ndoti palepo ndikuti APM akhala kuti president wakwanira, posafunanso kuti tivotenso kachikena ama kuti makuti. Pamene Achakwera akufunikira, okay, apo ndakamba za ma percent, right? Ndoti Achakwera akufunikira 79.2%, APM afunika 33%, Chakwera afunika 79.2%. That means APM afunikira mavoti osakwana or even 500,000. Achakwera, APM afunika mavoti okwana 489,263 votes amene kuti APM afunika mavoti amene, pamene Achakwera afunika mavoti 1 million 1,175,264 mavotes. Mwanimvesa pamenepo? Ndakuti 700 imene ndi 79.2%. Masamu oti kumvana bwinobwino, masamu wo akuluakulu, masamu oti amene ku sukulu. Anyway, komano mwachidule tingonena kuti 33% ndi imene ikufunikirira, mavoto ochepe osafika 500,000 ndi amene akufunikirira kwa APM, and mavoti amene atsalawo tanaka kuti it's 1 million plus. Mavoti amene atsala amenewo 1 million 400 chakuti, ndakuti APM angofunikira, ndati aChakwera angofunikira, afunikira 1 million chakutiso. Nde yeah, latest update ndimeneyo. Nde forget zimene za panopa, zangofika pa mkangano, like, I don't know, too much phokoso, too much, eh? Mpaka na anthu, they are so distracted with your noise, guys. No, should be by your noise. Yeah, anthu are very distracted kuti kodi chikuchitika ndi chani? Nde timve izi ama kuti nde komanso titha kunena kuti mukapanga check iniyo, mukapanga check pa list paja, Chakwera sanaponderereko ngati madera angapo monunduzana kuti ukuwaponderera, ukuwaponderera, ukuwaponderera. Sanaponderere kuyoncho. APM ndi amene akuponderera, even pa home pa Chakwerapo, APM watanipo? Waponderera. So actually tiyeni ndithu tidikire ndithu ma official results kuti akuyenda bwanji, kuti amakamaka akhale motani, alengeze motani. Komano this is what is happening panopa. Tangotsala pang'ono basi kuti pakana alengeze, tione kuti zikhale bwanji. Ero akuluakulu, ndi nkhani ndimene ndithu. And yeah, anything else, put in the comment section, guys. Thank you so much. Malawian Cameras. Ya, ndiwonse kwatoka za inauguration, masuti mulibenso muno. Eh, Sindamva kuti yayi, enacha apita nanga? Andani, andani? Enacha. Atiwo. Ino, uyi, baba Mariani, little faith, eh, little faith, yeah. Bwino. Serious? Bwino bwino, we're gonna make it. And we're gonna Ate, kwani iwe, masuti mali bambu masuti. So inauguration ni sina yo yo. Ah, namba ni suti ya muno na ini. Matawiki maona. Wapi? Matawiki. Nimba. Mpaka ndikulingalira. Okay. All right. Amweni. Sindamva kuti yayi. Yeah, ino. MCP basa aya. Kuti kutenga chintu. Ere black. Yeah, iyi. Azaka pay, Yeah, appease. iyi. Andana mine. Awutakalumbilisa. Iwe. Wani mshabu pesa. Yeah. Nafuna sawa ni masuti. It's only this one. It's only you and them. Baba this hapa. Okay. Okay. Uipenge kusuku ne bongo. Uoneso. Serious? Isuku ya inauguration kuti amumba. Apa next week tukayani. Akalumbirisa. Eh, yeah, yomwe yomwe. Serious? All right, amwe. President Chakwera, vomerezani. Ndikunena kunena kuti ngakhale Baibulo inalemba kuti Mulungu ananena yekha, ngakhale inuyo mutasiya kundiyimbira kapena kundilambira, ndidzadzutsa miyala izanditani kodi? Izandilambira, ndipo mawu ake azamveka kwa Yehova. Professor Arthur Peter Mutharika anadza, anabweranso kachiwiri chifukwa choti inuyo munapha Chilima. And Professor Arthur Peter Mutharika wadzukanso ndi mphamvu zosogozedwa ndi Yehova. China chilichonse mumupanga inuyo chikutani kodi? Chikukanika. Sizawamba. Mulungu, Mulungu wa makamu wakumwamba, sangalole ana ake azitani kodi? Azizunzika. Sangalole ana ake azidya chitedze. Sangalole ana ake azizunzika ndi kukwera kwa mitengo kwa zinthu, inu mukugula magalimoto, inu mukusangalala ndi achina Richard Chimwendo Banda. Nthawi yanu yatani kodi? Nthawi yanu yatha. Ino si nthawi yoyamba sakasakaso njira zoona kuti tibera bwanji. Izizi zavuta. Nthawi ino munali nayo 5 years. Ufumu wanu wakwatulidwa. Khalani ngati munthu wokuti munalowako chani kodi? Munalowako mchalichi, ndikutumikiranso mchalichi. Koma sizodabwisa zomwe mukupangazo. Paja timamva kunena kuti kugwa m'manja mwa Mulungu ndikotani kodi? Ndikoopsa. Kugwa m'manja mwa Mulungu ndikoopsa. Ndi chifukwa chomwe mwagontha mkhutu, kauzimu ka Mulungu konse kakuchokerani pakati panu. Nchifukwa yake Simukumva chifukwa mukanakhala kuti kamzimu kena kache ka Mulungu kadakakhala pakati pa inu, mukanapanga resign kalekale, mukanapanga resign. Zinthu zingati munagwetsa ndege kuChikangawa kuti mupeze mtendere, mtendere simunaupeze. Pamene mwayenjezera mavuto ankhaninkhani kudana ndi Amalawi. Lero tu Amalawi ndi awo akuoneserani zikwanje. Munkatuma anthu akumchesi, munkatuma anthu aku kwaMsundwe kuti aziwopseza anthu, kuwatema ma civil servant amabungwe akapita kapanga exercise maufulu awo, kukhapidwa. Lero anthu atulusa zikwanje zawo, ndiye mavoti awawo ani maliro awawo atanena kale kuti azisankhowa ndi a 8 days. Akanakhala maliro onena kuti okufa kwa munthu, bwezi takasunga kumotchale kuti olathe zaka 4, kapena akanapangidwa embalm kuti olathe zaka ka 100. Koma maliro achizisankho awawo ananeneratu kunena kuti ndi a 8 days. Pano tikuchosera masiku. Olo mutapanga madress a mtundu wanji, pokutha 8 days Amalawi afuna malisasi. Tili pano ku BICC, sitikutopanso kuonera ndiponso sitikuchitanso mantha. Pachilungamo sitichita mantha. Ufumu uwu watani kodi? Ufumu uwu watha, palibenso njira zina zomwe mungapange zonena kuti ufumu uwu mubwezerese. Vomerezani, vomerezani, zavuta, zavuta. Asiyeni ana a Mulungu. Nyengo inoyo, nthawi inoyo ndiye yonena kuti anthu afuna azikonzekera zakumunda. Poyamba paja bola zisankho timazipanga chani kuti timazipanga May pamkatikati mwakulimbana, mapezeka kuti ndithu pomazafika July anthu amakhala kuti dziko lili quiet, anthu amvana chimodzi. Ndiye mufuna kuti mwazunguza Amalawi pano pa mwezi uno ndi wa September, wina aliyense akukonzekera zachani kuti zakumunda. Ndiye muzipanga ti mafilimu tofuna be kuwaphinja Amalawi, ofuna kuwazunza Amalawi, cholinga choti mukwanirise zofuna zanu. Mulungu zimene zosatani kuti salola.